A wen-ifk Ṛebbi lxir ur nettixir ur nettwexxir, a wen-yernu teɣzi n leɛmer, a wen-ifk Ṛebbi lḥerma, a wen-ifk Ṛebbi lhiba, a wen-ifk Ṛebbi tiṭṭuct i ken-iwalan, ad ken-tḥemmel. Lɛebd i ken-iwalan, ad ken-iḥemmel, a Ṛebbi ɛzizen, ttxil-k, a Ṛebbi ɛzizen, s ufus-ik a Ṛebbi. Ttḥaṣuleɣ ɣef Ṛebbi, tuffɣa n leɛqel kan diri-tt, ma ur terbiḥem ass-a, ad trebḥem azekka, a wen-ifk Ṛebbi lxir s zzayed ulufa, ad awen-ifk Ṛebbi lehna, ad awen-ifk Ṛebbi lḥerma, a wen-ig Ṛebbi am lehlal n wass n 14. Teẓram, aggur n wass n 14, tiziri n wass n 14, tzad urkelli, ad awen-ig Ṛebbi am tinna, ad awen-ig Ṛebbi am waggur lliɣ d tameqqrant ttwalin medden, melmi ad t-walin. Ad awen-ifk Ṛebbi lxir d ameqqran, ad ig Ṛebbi ncallah anda teddam d laman, ami teffɣem aseṭṭar, mi d-tuɣalem ajebbar di leɛnayt-ik a Ṛebbi ɛzizen. Ad ig Ṛebbi ayen i tugadem yexḍa, ayen i tebɣam yeqḍa, s ufus-ik a Ṛebbi d kečč i nerǧa.